Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze ze durot asó, durot sói salamot asé buli acá gorí. Please mor báiyain, ó adoijja Rohingya baf báiyain, maa boinain, aziyar video gán abai dusara maidé hañsé share goijjó na. Beci uggúa ocahai uggúa maiyafua, tinnúa bákcala mor báiyain. Biyaran loi duk fadde héndilla boinain. Aziya Ramzan Córif or mazé onoráttu Allar hañsé kessú madot saibálla aigiyói goi. Age boin ki hoódde yián ekka gorí fúno, mor báiyain. Tuáñr nam ki nam ze? Añár nam óilde Senuara. Tuáñr nam Senuara, bafor nam? Bafor nam Arob. Bafor nam Arob. Borma hon zagar? Bormar Mingiji. Mingis. Tombazar Mingiji. Tombazaror Mingisi. Fissafor farar. Fissafor farar. Mottú tinnúa fua asé. Ó. Maiyafua. Hañdedde se. Ore kessú modot sailé onora beci meherbani óibo. Ette tinnúa fuar usila loi mottú uggúa baf nai, maa nai, kessú nai. Bormar mazé kessú beggún félai di aiccí. Tui more sóiya nai, sitoiya nai. Tui tinnúa fuar usila loi tuáñra zodi añáre kessú modot goillé, añí biyaram man cesta gorí faijjum. Beci duk far. Illa tumor yián loi. Operation diya foribo buli. Bái, ó boin, yá hañde. Hás gorí ki hoidde mor báiyain, onora video saiyó to. Onora boin ki hoódde fúinno. E boin óilde Arkanor zobin óilde Mingisi, ó Mingisi báiyain. Decór baáre de bútore asó de báiyain. Maiyafua ibá óilde Mingisi, ibár nam hoiyé, ibár bafor nam hoiyé. Foila sátor mazé onoráttu modot goríbar hók. Onora Mingisi zodi baf báiyain, maa boinain zodi modot gorí no faródde ói tákile, zibá screen or nombor dekóm, nombor ibár mazé hoi aibi. Nombor ibár mazé añára Mingisi báiyaine modot gorí no faijjum mone hoódde ói tákile, dusara bidecór mazé ze honó surot gorí óre, añí ze no fari ene, maiyafuaye modot loi dibolla añí system goijjum. Onora age Mingisi báiyain de beci modot goródde hoiba baade, Mingisi buli hoiyé, onoráttu modot saádde. Onora Mingisi báiyain de hañsé, Allar waste, zeddúr kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain, e video gán, hámaka Arkanor zobinor, Butidong cóoror, doine, uttore ziyán niki Mingisi asé, Fissafor fara, Mingisi faijja ókkolor hañsé, hámaka video yián foóñsaban goríba. Aijja hámaka Mingisi báiyain de hañsé video yián foóñsaban goríba. Kiyólla hoidde ói tákile, e maiyafua óilde Mingisir, maiyafua ibá kessú modot fán. Onora hás gorí buzí faijjó buli acá gorí, toóu zodi Mingisi báiyain de zodi modot no goródde ói tákile, añí aiyér de háttar mazé ar moto fura Rohingya modot goríbolla buli hoiyóre video yián update diyum. Foila sátor mazé maiyafuaye hoiyé de hondilla, añár decóttiya ziín niki Arkanor Fissafor fara ziyán niki Mingisi asé, Mingisi báiyain de añár video gán fán, eéngorí foóñsai dibolla hoiyé de tálla, añí age Mingisi báiyain de hoiyé de no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.